Cantar y sé bailar y tocar la pandereta. El que se case conmigo lleva música completa. Ay, Paconio, Paconio querido, si te mata el toro seremos perdidos. Pero el son este que di, este son que di, mis, ven acá, ¿cómo oye? Mis, ven acá, mis, ven acá, tráeme la perdiz. La perdida es que enviudó, no quiso ser más casada, ni picar en prados verdes, ni beber agua rosada. Mis, ven acá, mis, ven acá, tráeme la perdiz. Ya lo sabes eso. Yo sé. Otro del mis. A ver. Canta la perdiz en el monte, canta que se vuelve loca, porque tiene la nariz más arriba que la boca. Mis, ven acá, mis, ven acá, tráeme la perdiz. ¿Y por qué la estoy yo bailando? Tengo que pedirte que me cantes un cantar para el día que yo me case. El cantar de las novias. El cantar, semillones. Pero cántame 2 o 3. Del cantar de la boda. Del cantar de la boda. Bueno, mira, yo era siempre la que cantaba también a los novios, ¿sabes? Yo iba a casa, aunque no estuviera yo de boda, iba a esperarlos allí en casa y ahí cantaba así. Y decía: arrodíllate ahí, niña, en ese patio barrido, que te echen la bendición esos tus padres queridos. Arrodíllate ahí, niña, en ese patio regado, que te echen la bendición los padres que te han criado. Por ese portal barrido ahora sale la paloma, recogidita en su nido, guardando su crédito y honra. Despídete, niña honrada, de la casa de tus padres, que esta es la última vez que de ella soltera sales. ¡Vivan los novios! ¡Viva los novios! Dame un beso. Gracias. Eso sí. Vamos a conocer a Clemencia, la tu hermana. Yo de los novios sé todo. Ya lo sé. Desde una punta hasta la otra, en la iglesia y en todo. El día que me case, vienes cantármelo. Dios quiera, el día que tú te cases, no digo yo, el día que tú te cases, Dios quiera que no parezca ni cura, ni sacristán, ni los dados de la iglesia. Ahí estamos.